Тахана суна 44-й годехь сан да-нана меттахь долуш сайна бина болу ницкъ, суна иза биц ца белла, хӀунда нохчо стагана хӀума дицлуш дац, нохчо стаг хӀума дӀадуьллуш ву, диканиг дӀадуьллу нохчочо, вониг дӀадуьллу нохчочо. Яздина цхьана истори тӀехь дан а дац. Тахана лаьрчу ден чохь лулахочун эгӀанехь каткал дӀайохкал аьлла, яздина дац шуна иза. Юьртдаьтта эхь юрт йиталаш аьлла, яздина дац шуна. Нохчийн бах-бахарехь дӀадиллина дешнаш ду шуна. Паччахь мохк битал аьлла, вахар хир дац аьлла. Мача ечу пхьаьрса хьо эгӀахь, кога юха мача йоцуш висар ву хьуна, гергарло ма дохаделахь аьлла. ТӀаккха вайн нохчийн бах-бахар тӀехь дӀадехкина долу дешнаш, шайн варе дехьа хьадогӀу долу дешнаш, хӀун ду, мила ду хьажа хьекъал долу нах беза ДегӀастан чохь, массо а юьртахь а, нахана дӀахаийта. ТӀаккха тахана лаьрчу ден чохь нохчочуьнца дов лелочул валар гӀола ю нохчочун. Дов лелочул валар гӀола ю нохчочун. Нохчо дош дицлуш вац, тахана шен де эшча, цунна Ӏад диц цо и дӀа а дилли. Шен де тоьллачу хенахь, цунна дагахь дац хенахь, дуьхьал доккху иза. Нохчочо. Нохчочуьнца гӀиллакх-оьздангалла дӀаяхийта, герз дӀадилла, нохчий кхеро ма гӀерта, нохчий цхьане адаманна, цхьане царанна, цхьане паччахьанна гор эгна стаг вац, хотя бы уьш кӀезиг хӀу делахь а церан, уьш гор лехина бац.